Nikinan Omar, bon tardi gayo. Brian D, kon kos ta ruman? Goed ei? Ata nos aki mi ruman, kon kos ta? Tur kos ta suave, tur kos ta on? Rustig, nos ta aki un mensahe den koude landen. Mi ruman, nos a nos a kabi skucha lokual ta meresé tema di bo, ma komprendé ku bo bo mei a produce, bo mei a skibi, bo mei a kanta tur ko. Juist, sa, e ta e ta sowieso un un entrada nobo pa pa tur hendenan ku ta follow mi pa dos tres aña kaba ku mi ta den industria musikal, dus tur hende sa ku mi ta producer kaba, pero hopi no ta sa ku mi por mi tin talento pa kanta tambe. Enton binti 23 mi a habia mi a disidi ku mi ta bai hasi ful e pakete, dus mi ta bai hasi tur kos ku mi mes ta feel tambe i ta e artista ku ami mes ta desea di ta. Zeg maar. Tremendo, tremendo. Pa locual ta e produccion ki na e titulo, otro cos, conta nos un poco di esaki, con a bini e nomber, e letra, otro cos. E letra si mi ta kere nos di ku skebe esei paso oh los esta manera esun ku tene kantika bon mi di ku sa mi di ku wanta poko poko riba e letranan pero e e idea mes ta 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 ku mi kier a hasi un kantika base komersial ku Pasobra mi ta tene hopi bia riba kaya of zo, of wanneer di otro hendenan yong tambe ku ta eksperensiá bida, zeg maar, dan nan ta pasa den sierto konan asina, anto mi kier a mi kier a sali ta hopi commercial ku hopi hende por relate na e song den ban pone den otro perspectiva of zo. Dus ya, esei ta e doel mas tanto i ya, sowieso inspirashon tambe ta drenta den ora bo ta bo mes bo mes tambe ta eksperensiá ban pone stapnan di bida ke koni. Dus mi me a hinka tur esnan den otro i e nan a krea esei. Dus e mensahe mes ta eigenlijk manera abo komo muhé òf ya tin bia komo hòmber tambe por ta tur dos. Nos tur dos di dos banda meresé tur kos, ban pone asina. Dus tur loke ta bon nos meresé esei. Dus asina m'a pone dilanti den e kanshon. Tremendo. Pa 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 locual ta bira produccionnan di bo tin mas cos na caminda, tin mas produccionnan cu bo ta bay lansa di cual bo mes ta bay canta tambe? Tur mi upcoming songsnan ami mes ta bay produci nan, mi mes ta bay skibi nan y mi mes ta bay canta nan. Mi lo mi lo ta collaborating cu otro artistnan di Hulanda mes, internacional y local tambe pa keep up nos papiamento dushi, pero tur mi songsnan di awokinan te Pa semper mi ta kere, tur mi ta bay canta. Oficialmente bini mi tres mi a haci mi carera asina cu mi ta drenta den e industria di music un tiki mas diep, anto mi ta bay ta un full blown artist mes cu ta canta tur mi produccionnan. Tremendo. Esey ta nifica cu basicamente e concepto cu nos conoce bo como productor musical, banda di esey ora ki nan bo ta artista completo, 100%, pa locual ta bira cantante, productor, Skibi kantika, arreglá tur kos, básicamente. Juist. Juist. I ya, e pregunta ku mi ta haña hopi tambe ta ku esunnan ku ta vòlg mi hopi, hopi ta puntra mi, no no wak mi ta puntra mi, Omar, kiko ta pasa ku e club bangersnan, e festival songsnan ku bo ta trahando òf ku bo ta traha? E kontesta ta, oke nan mi ta live pa tur hende por skucha mi, E produccion no ta bay stop, djis simplemente cu ami mes ta bay canta nan y mi mes ta bay subi nan. Nan no ta bay stop. Nan Dus no mi ta bay homi ta stop. bay haci nan awo. Master, master, master. Hopi, hopi nice mes. Ei ta hopi bon noticia mes pa locual ta bira bo carera musical. Awor aki nan ta e ta evolve tambe di bay na un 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 dimension nobo den e caso ki nan cu bo ta bay canta y bo ta bay expone awor aki nan e parti cu nos no conoce di bo te cu nos a te cu e produccion di mas nobo cual ta merece. Nos a conoce e parti kinan tipo tambe. All the best pa cu esaki. Ki tempo nos wou ki banda bek ay? Ki tempo nos wou bek na Aruba? Ya, bo sa mi ta kere pa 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 mi por focus un rato, echt prepara e songsnan, ma mi ta bisa mucho pero ya mi tin e next release pre preparando caba, mane mi a pone un video poco di cu mane cuminsa tur hende cuminsa react riba dje, letterlijk mi tin canticanan ta bin tras di otro, hopi hende no ta kere pasobra mi a para dos bia Aña pasá, mi a stòp dos bia pa motibonan personal ku mi mester a focus riba mi mes un rato pa pa bin back stronger. Anto hopi hende no ta kere ku mi tin songs prepará, anto di bera mi tin nan liña tras otro. Ta nan ta bin mane tanki kayente gewoon. Tremendo gayo, kinan ta bo kas manera semper Romar, anto asina mes tambe nos ta keda den kontakto en todo kaso pa lokual ta bira mas produkshonnan tambe na kaminda pa lokual ta bira Omar Pierce a kaba di tende direktamente for di Hulanda el a lansa su produkshon di mas nobo titulá Meresé e ke la bisa tambe nos a bai tin mas tambe den e lokual ta de lunanan ku ta na kaminda pa lokual ta bira Omar Pierce tambe su produkshonnan.